Naidi bayarok, ang tabuk norokno square ni shortcut trick khai phunuknai Kokborok bai khe, naidi kaham khe. Tabuk 11 square ni shortcut bai khe tikhlainai naidi. Swkang puila o 1 ni square tikhlaina nangranai, 1 ni square hwnkhe bwswk, 1 ni square hwnkhe 1 no. Haiphano oro jaga o 2 digits ma swinai, 01 swina nangnai. 01. O 1 square same 01. Hwnkhe tabuk o bai omono into khainai 1 by 1 no. 1 by 1 no into khaikhe 1. Je answer ma mani no 2 bai into khainai. Hwnkhe 1 1 ja 1, 1 2 ja 2. 2 o kaisa last ni bad khai oro jaga o 2 swina nangnai. 2. Khe tabuk borokno plus khaidi bwswk 1, 1, 0 plus 2 hwnkhe 2, 1 hwnkhe 1. 0 to nangya hwnkhe 11 square ni bwswk phaikhe 121. Abo hai kheno tei kaisa naidi 17 square ni bahai khe tikhlainai. Swkang puila o 7 square tikhlaidi, 7 square bwswk 7 7 ja 49. 49 swidi. 1 square hwnkhe to 0, 1. Hwnkhe tabuk o 1 by 7 no into khaidi, 7 1 ja 7, hakhe sakani bai into khainai 2 bai. 7 1 ja 7, 7 2 ja 14, 1, 4. Plus khaidi bono 9, 4 plus 4, 8, 1 plus 1, 2. Khe 289 phainai. Tabuk tei kaisa nai khai phunuknai, tei kaisa 23 square ni bwswk phainai naidi. 3 ni square bwswk, 3 square hwnkhe 9, hwnkhe 09 swina nangnai, 2 digits khai. Khe 2 square hwnkhe 04. Hwnkhe tabuk o bai 2 into 3 khaidi. Bwswk phaikha 2 into 3, 2 3 ja 6. 6 into 2 khaidi sakani. Khe 6 2 ja 12. Tola o 12 swidi, abono plus khaidi 9, 0 plus 2 hwnkhe 2, 4 plus 1 hwnkhe 5, 529 phainai. Abai kheno tei kaisa khai phunuknai norokno naidi, 35 square khai phunuknai. Same bobo, 5 square hwnkhe 25, 3 square hwnkhe 09. Tabuk 3 by 5 no into khai, 3 5 ja 15, 15 2 ja 2 are 30. Plus khaidi 5, 2, bwswk 9 plus 3 hwnkhe 12, 1225 phainai. Tei kaisa naidi khai phunukgano, abo khe teibo number kotorno khai phunuk sio norokno 89 khai phunuk sio. 89 square bwswk phainai, 9 9 are 9 square hwnkhe 81, 8 square hwnkhe 64. Tabuk omo bai bono into khaidi number kwbangba bwswk phainai, 8 9 ja bwswk 72. 72 into 2 hwnkhe bwswk phainai 144. 144 swi. Bwswk phainai 1, obo khe 12, oro khe 8, 9, 6, 7. 7929 phainai. Ei obo hai khe norok khaidi.